Signori attenzioni! Uno, due e tre! Sono anni che inseguo un'immagine e l'immagine è questa è Ney, ad imbrunire la sera della festa di San Michele e io adesso questa immagine ce l'ho davanti agli occhi io tutto quello che ho sempre desiderato adesso ce l'ho davanti a me Chi sei? Come ti chiamo? Perché non parlo? Non ti parlo Sersi tu adesso Sersi tu adesso Sersi tu adesso La terra dove cammini, corri, giochi e l'improvisto si spacca e tu scivoli scivoli via senza neanche avere il tempo di guardare i tuoi piedi Il rompo è così assordante che vorresti gridare Vorresti ma non ce l'ha mai E allora ti sforzi di respirare mentre tutto tutto quello che devi tutto quello che credi di conoscere rotola giù precipita un colpo secco giù e tu voglia boccheggia e ti trascini nel portice giù sempre più giù sempre più giù fino a che non riesci più a distinguere te stessa dal fan e dalla buce e alla fine arriva il silenzio bellissimo perfetto addio addio amore io vado via amare a terra mia amare bella amare bella bella amare bella amare amare bella AGAIN JOVAS amare amare Grazie a tutti